İi çoban uşaklara deyni. Büük kiyat küçük annatmalarlan. Allahın yaratması için. Allahın käämil dünnesinnän tanışêrız. Kuruntusuz kediciklär. Kediciklär duuyêrlar bu erä heptän ufacık. Onnarın gözcüzleri taa kapalı ilk iki afta. Onnar gezämeerlär, sade zor-zor mikleerlär. Da onnar büüyämeyeceklär, herliim onnarın anası onnarı korumarsa hem doyurmarsa. Onnarı pek kolay yaralamaa. Herliim siz alıp elinizä onnarı kaavi sıkarsınız, ozaman getireceniz kedicää büük acılar. Küçük kediciklerä lääzım sıcak. Onnar suukta çok yaşamayaceklar. Ama onnarın anası kahırlanarsa onnar için, ozaman kediciklär büüyeceklär mutlu hem saalıklı. Biz lääzım koruyalım kedicikleri hem öbür küçük hayvancıkları, bakalım onnarı, sevelim. İkidä birdä insannara da lääzım koruntu. Hepsimiz biz duyêrız kendimizi kuvetsiz hem küçücük, ondan ki neysä becerämeeriz ya da korkêrız bişeydän. Bölä olaylarda bizä lääzım yardım kafadarlarımızdan hem yakın olannarımızdan. Allah biler ki, hepsimiz vakıdın biri duyêrız kendimizi yufka, da sımarlêêr, biz olalım biri-birimizlän yalpak, koruyalım, yardım edelim da büüyelim saalıklı hem mutlu. Ya sölä bana şindi, neçin biz lääzım koruyalım küçük kedicikleri? Sän var mı istediydin ki, seni kimsä korusun? Nicä düşünersin, neçin Allah isteer ki, biz biri-birimizlän olalım ii? Bilermisin, ne deer Allah? Yalpak dil, o yaşamak fidanı. Bu yazılı Pritçidä 15-inci başta 4-üncü erdä.